लिख लीजिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इट इज वेरी इंपॉर्टेंट इंडेक्स। As we know, different class of people consume different goods or use different kinds of services. So accordingly, the change in price affect different class of people differently. So different people are affected differently by the change in price. कुछ लोग अपने हिसाब से इफेक्ट होते हैं, कुछ अपने हिसाब से इफेक्ट होते हैं। So to know the effect of changing prices on living standard of the people of different classes of the society, we should have a special index. To know the effect of change in price on different group of people, we need a special type of index. That index is called consumer price index or cost of living index. So we can write down different class of people, different classes of people consume different goods. Consume different goods and services. Consume different goods and services. The change in price affect differently. Change in price affect differently. So एक ग्रुप एक क्लास ऑफ गुड्स कंज्यूम करता है, दूसरा ग्रुप दूसरा क्लास। तो when there is price change of one good or a group of goods, they affect different people in the different ways. So change in price affect differently to different class of people, to different class of people. Thus, to know the effect of changing prices, price change के effect को जानने के लिए of changing prices on living standard of people, on living standard of people. So price change से लोगों के रहन सहन में और उनके मयारी जिंदगी में किस किस्म की चेंज आ गई, on living standard of the people, we need a special index. We need a special index. So different group of people को कैसे इफेक्ट किया प्राइस चेंज ने, उसके लिए हमारे पास एक स्पेशल इंडेक्स होना चाहिए. That special index is called, that special index which shows effect of price change. The special index, यहां से हम ये कट भी कर सकते हैं, यहां नया बनाइए. The special index which shows effect of price change on living standard of the people is called consumer price index, or cost of living index, or cost of living index.
सो आपको समझ आ गया, अगर ये there is a bucket of commodities, different commodities and different services. There are so many groups of people. These are groups of people. So some people consume this type of commodities, some consume this type of commodities, some consume this type of commodities. If there is price change on these commodities, if there is, for example, 10% change in price of these commodities, category A, category B have 20% change, category C have 30% change. So this price change affect these group of people differently. Some consume B category commodities, some consume A. So those who consume B, their standard of living will be affected by 20%. So to know the effect of change in prices on the living standard of the people, the index used is called a consumer price index or cost of living index. लोगों की जिंदगियों में किस किस्म की चेंज आ गई है और कितनी चेंज आ गई due to change in prices, that effect is shown by the cost of living index. So consumer index or cost of living index is the index which measures the average change in the prices paid by the specific class of consumers for goods and services by them in current year in comparison to its base year. Thus we can say, so change in price level affects the cost of living of the concerned class of consumers. Accordingly, consumer price index are called the cost of living index. So we can say the consumer price index or cost of living index. Cost of living index measures the average change in prices. Measures the average change in prices paid by a group of consumers, paid by a group of consumers so it measures the average change in prices paid by a group of consumers in current year in comparison with the base year. बेस ईयर से करंट ईयर तक कितनी चेंज आ गई प्राइसेस में ऑन गुड्स एंड सर्विसेज and their effect on the living standard of the people, that is shown by the consumers, that is measured by the consumers price index. Thus change in price level affects the cost of living of the people. Accordingly, that is why it is called cost of living index. Thus it measures measures the effect of change in prices on living standard of people, on living standard of people in the current year in reference to some base year. बेस ईयर से करंट ईयर तक लोगों के स्टैंडर्ड में कितनी चेंज आ गई ड्यू टू प्राइस चेंज, दैट इज शोन बाय द कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स.
In India, the consumer or cost of living index are mainly constructed for following group of people. In India, you write down in India, cost of living index is mainly constructed for following consumers, for following group of consumers, for following group of consumers. Number A, किन के लिए ये कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स मेजर किया जाता है? इंडस्ट्रियल वर्कर्स. इट इज मेजर्ड फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स, जिसको हम IW कहते हैं, कॉस्ट ऑफ लिविंग फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स, IW. सेकंड, किनके लिए? अर्बन नॉन मैनुअल एम्प्लॉइज, अर्बन non-manual employees. वो ये क्या होते हैं? Urban non-manual employees, urban non-manual employees, UNME, urban non-manual employees, urban non-manual employees. And the third is agricultural laborers. Urban हो गया शहरी, नॉन मैनुअल हो गया जो डे टू डे बेसिस पे जो कैजुअल लेबर्स नहीं है, जो परमानेंट एम्प्लॉइज है, उनके जो अर्बन जो शहरों में परमानेंट एम्प्लॉइज है, जिनकी सैलरी हर महीने के बाद निकलती है. नंबर थर्ड इज एग्रीकल्चरल वर्कर्स, एग्रीकल्चरल वर्कर्स, AL, एग्रीकल्चरल लेबरर्स और वर्कर्स. You write down laborers. तो इसने laborers ही लिखा है, तो हम भी laborers ही लिखेंगे. वर्ड लिखिए आप, AL. So this is all about the meaning of cost living index. Why we need a separate index to know the change in effect of the standard of living of the people, as of the fact different class of people in every country consume different types of goods and services. So change in price in different class of goods affect different class of people differently. So different people consume different types of goods. So change in price affect them differently. To know the effect of changing prices on living standard of the people, we need a special index. The special index which shows effect of price change on living standard of the people is called consumer's index or cost of living index. Thus we can say the consumer price index or cost of living index measures the average change in price paid by a group of consumers in current year in comparison with some base year. Thus, it measures effect of change in prices on living standard of the people in the current year with reference to some base year. It is constructed for three types of people or three group of people. We have divided the whole economy into in India. In India, we have divided the whole economy into three groups of people: industrial workers, urban non-manual employees, and agricultural laborers. So change in price affect them differently. When there is change in price of a group of goods and services, they affect differently to these classes of people. So what is its effect? What is the effect of price change on different people? We must have a cost of living index. Now, next step is construction of cost of living index.
व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्वड, कौन कौन से स्टेप्स में चाहिए, किस किस्म का प्रोसीजर हम अडॉप्ट करते हैं टू कंस्ट्रक्ट द कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स। Construction of cost consumer price index or cost of living index. Construction of consumer price index or cost of living index. Construction of consumer price index or cost of living index. So what are the steps involved in construction of consumer price index or CPI जिसको हम कहते हैं, consumer price index CPI. Number first step is selection of consumer class. किस क्लास के लिए, किस क्लास ऑफ पीपल के लिए हम ये कॉस्ट ऑफ लिविंग कंस्ट्रक्ट करेंगे। selection of the consumer class. Thus consumers are classified into different classes like industrial laborers, government employees, agricultural laborers, teachers, etc. We should select, अभी हमने 3 categories इनको बनाई है ना, so we should select the class of consumers according to requirement of our study. हम क्या चाहते हैं, whether to construct consumer price index for industrial sector or for government employees or for teachers or for agriculturalists, agriculture workers, etc. So selection of consumer class is the first step. किन लोगों के लिए हम ये cost of living index बनाएंगे। Second is we must have information about the family budget of the class of people. Information about family budget. Information about family budget. Budget of the class of people. Of the class of people for which CPI, consumer price index, is constructed. So जब हमने ये डिसाइड किया कि किस क्लास के लिए हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बनाएंगे, so second step हमारा we must have information about their family budget. किस किस चीज पे वो कितना अपना खर्चा करते हैं, अपनी आमदनी का किस हिस्सा किस चीज पे लगाते हैं, कितना पैसा वो किस चीज पे लगाते हैं। So after the decision about the group of people is taken, that is a sample of people is selected, following information about their family budget should be obtained. किस क्या information हमें चाहिए, commodities which they consume, कौन से commodities वो consume करते हैं, quantity of consumption, कितनी consumption वो महीने में या साल में करते हैं, उनकी quantity, price of concerned goods and services, उनका price base year में क्या था, current year में क्या था, money spent on these goods and services, कितना पैसा इस पे उन्होंने अपने बजट का, अपने आमदनी का कितना पैसा उन्होंने इस चीज पे खर्च किया। So family budget information is very important for the group of people for which we are going to construct this consumer price index. The items which are generally consumed may be classified into groups. क्या क्या items हम group बनाते हैं, food,
एक ग्रुप है क्लोथिंग है, फ्यूल एंड लाइट है, हाउस रेंट है, एजुकेशन है, हेल्थ एंड सैनिटेशन है, मिसलेनियस। देन वी हैव चॉइस ऑफ बेस ईयर, चॉइस ऑफ बेस ईयर। जब हमने ये दो चीजें हासिल की, फिर हमें चॉइस करना है कि बेस ईयर किसको रखेंगे। जनरली वी नो द बेस ईयर शुड बी द ईयर of economic stability, it should be a normal year. The choice of base year is the third step. Number fourth is the retail price of selected items commodities should be collected from the region where the group of selected persons living and make the purchase. So we must have information about the prices. We must have information about the prices in base year and current year. Base year और current year की price information हमें चाहिए. Number 50 is the importance of various items for different class of people is different. Therefore, the selected items should be given weights according to their relative importance. As discussed earlier, there are two ways of according weights. So weightage be given to the commodities. So weightage हमने डिस्कस की है किस बुनियाद पे, या तो क्वालिटी के बुनियाद पे या क्वांटिटी के बुनियाद पे, और क्वांटिटी इन बेस ईयर और क्वांटिटी कंज्यूम्ड इन करंट ईयर और क्वांटिटी कंज्यूम्ड इन बोथ. So weightage be given to the commodities. Then these weights are given in production to the quantities consumed in the base period. ये ठीक है. Expenditure weights ये भी है. That is, these weights are given in proportion to, so that is ये weightage के साथ ही है. हम weightage quantity की बुनियाद पे या expenditure की बुनियाद पे दे दीजिए. So these are simply 5 steps. One is selection of consumer class, किन लोगों के लिए हम बनाएंगे consumer price index. Then we must have information about their family budget, उनकी आमदनी कितनी है, किस चीज पे कितना पैसा लगाते हैं. Choice of base year, base year क्या रखेंगे, कौन सा normal year है. Information about the prices in the base year and current year, दोनों की information हमें price information होनी चाहिए. Then the commodities are given weights. So these are the steps which are involved in the construction of what? Consumer price index. Consumer price index. Third हमारा इसमें है methods of, ये हो गया, ये steps हो गए. क्या क्या step है? हेलो, लिख लिया? सर हो गए. हाँ, सर लिख लिया? जी सर लिख लिए. जी सर लिख लिया. सबों ने लिख लिया? सोलियर ने लिख लिया? यस सर. स्टेप्स. अब लिखिए, हमारे पास बहुत ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, कौन कौन से मेथड्स हैं. अगर आपको बताया जाए कि आप कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स या कंज्यूमर लिविंग इंडेक्स, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स आप कैलकुलेट कर दीजिए, मेथड्स क्या क्या है अवेलेबल. मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्टिंग consumer price index. Consumer price index, CPI. There are mainly two methods of construction of consumer price index. दो मेथड है हमारे पास. There are mainly two methods. दो मेथड है हमारे पास. मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स. There are mainly two methods of construction of consumer price index. Number first is aggregative expenditure method. Aggregative expenditure method. Number second is family budget method. Family budget method. दो मेथड है हमारे पास कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स को मेजर करने के लिए या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को मेजर करने के लिए. हमारे पास दो मेथड हैं.
एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड एंड फैमिली बजट मेथड। फर्स्ट ऑफ अंडरलाइन कर दीजिए एग्रीगेटिव, व्हाट इज दिस एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड? Aggregative expenditure method. It is same as Laspier's method. It is same as Laspier's method. जो Laspier का मेथड हमने पढ़ा ना, it is same as Laspier's method. Laspier's method. इसकी स्पेलिंग भी ठीक नहीं हो जाती है, LASPEYRES, Laspier's method. It is same as, it is similar to Laspier's method. फॉर्मूला क्या है इसके लिए? फॉर्मूला है फॉर्मूला ऑफ कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। इस तरह हम ये CPI जिसको हम कहते हैं शॉर्ट में CPI समेशन P1 Q0 जो लास्पियर मेथड है डिवाइड बाय समेशन P0 Q0 into 100, ये है लास्पियर्स मेथड। ओके, जी सर। व्हाट इज P1? प्राइस इन करंट ईयर, Q0 प्राइस इन क्वांटिटी इन बेस ईयर, P0 is price in base year and Q0 is quantity in base year. हो गया ये? Yes sir. Second is family budget method. Family budget method. इसके लिए फार्मूला है, the formula used in this method is, ज्यादा फार्मूला मेथड में फार्मूला ही होता है, फार्मूला यूज्ड इन दिस मेथड। इसमें क्या है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ये फार्मूला ज्यादा हम इस्तेमाल करते हैं, इज इक्वल टू CPI is equal to summation RWs divided by summation of W. Summation RW divided by summation W. What is RW? R is price relative, current year price relative of various items. R is, ये R क्या होता है? R is equal to P1 divided by P0 into 100, ये है ना R? Yes sir. W is equal to weight of different commodities, weight. R is equal to price relative. और क्या होता है? price relative हम कैलकुलेट करते हैं P1 divided by P0 into 100, price relative. Price of current year divided by price of base year into 100 is price relative. ठीक है, समझ आ गया? Yes sir. वेट तो हम कभी ऐसे भी लिखते हैं, वेट तो ऐसे भी हम लिखते हैं, वेट इज इक्वल टू P0 Q0, बेस ईयर एक्सपेंडिचर क्या है? बेस ईयर। अगर आप वैल्यूज दे देंगे R को ये और W को ये वैल्यू डिवाइड बाय W को यही वैल्यू, तो ये बराबर आएगी इसी फार्मूला की। आपको समझ आ गया मैं क्या कहता हूँ? अब घर में ट्राई कर दीजिए, R को आप ये दे दीजिए वैल्यू, W को ये वैल्यू दे दीजिए, डिवाइड बाय W को यही वैल्यू, तो आपका आएगा बराबर फार्मूला यही है। सो दीज आर सेम फार्मूलाज, ये एक ही फार्मूला है।
So aggregative expenditure method on each item is considered as weight of the items. Hence the weight W of a commodity is calculated by multiplying P0 of a commodity in the base year with the quantity in the current. That is जो मैंने लिखा है. Weight इस तरह होती है. Weight is always equal to P0 into Q0. So in the consumer price index हम base year quantity को लेते हैं as weight. The price relative of each commodity is multiplied, जो हमने अभी multiplied with their respective weights. अगर हम price relative को weight के साथ multiply करेंगे, these products are added to find summation W, or the sum of weight is calculated. These values are substituted. The following formula of consumer: sum of product of price relatives with weights divided by sum of weights, जो इसके बराबर आएगा. So what is this formula? ये formula बताती है हमें CPI is equal to sum of products of price relatives, this is sum of product of price relative, ये ना summation or को हम W के साथ multiply करेंगे. That is formula क्या बताती है हमें? Summation of product of price relative with weight, price relative with weight divided by sum of weights, So this is the formula for, अब हमारे पास दो फार्मूला है. एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड के लिए ये फार्मूला और फैमिली बजट के लिए ये फार्मूला. अगर इसमें हम वैल्यू देखें ये भी यही बन जाएगी. दैट इज फैमिली बजट में हमारे पास फार्मूला है summation is sum of price relative of goods multiplied by weight, sum of price relative and weight divided by sum of weight, So these are the two methods. ये दो फार्मूला आपको जरूरत लगेंगे. पहले इससे निकालेंगे फिर इससे निकालेंगे. दो में से मर्जी है आपको एग्जाम में कौन सा आप इस्तेमाल करोगे, whether you use aggregative expenditure method or family budget method. अगर सवाल में दिया हो using family budget method or using aggregative expenditure method construct consumer price index, तो उस वक्त एक ही लगाना है. तो ये आसान से दो फार्मूला है. एक तो based on Laspier's method है, summation P1 Q0 divided by summation P0 Q0 into 100. दूसरी फार्मूला है summation RW divided by summation W. That is sum of multiplication of price relative and weight when we sum the product of price relative and weight divided by sum of weight. So this is all about the meaning and the methods of constructing price index, this consumer price index or cost of living index. और कोई क्वेश्चन? No. ये लिख लिया? हो गया? जी सर लिख लिया. Thank you very much.